ambiri mwa inu mmakhala mukufunsa kuti koma mitu yomwe mabwera Pamtetete pa program Pamtetete tife timafukula nkhani zimene timatika makhala m'madera omwe tikukhalamo sitimakambirana kawirikawiri timazibweretsa Pamtetete pano ndi cholinga chokuti timve maganizo anu kutinso anthu ena omwe achita zinthu zolakwikawo athe kuphunzira kudzera pa program ine ya Pamtetete. Ndiye dzina langa ndine Nkhanza. Musewale kuti mpulogalamu iyi sitimakhala mundekha monga mukudziwa kuti Pamtetete sungakhale wekha Pamtetete mpaka na wanyawa yonse tikudziwitseni ndisanapange introduce anthu omwe tili nawo tsiku la lero kunena zokuti pajaso timawerenga ma message kudzera pa Facebook. Kwa inu nonse amene mufuna kupeka ndemanga anu mpulogalamu iyi mukhoza kuyamba kutumiza ma message kudzera pa Facebook, ikafika nthawi iyo tiwerenga komanso paja timatsegula malaini kuti timve maganizo anu. Kwa inu nonse amene mufuna mudalengezetsa malonda anu mpulogalamu imene ya Pamtetete khomo ndilotseguka ndithu mukhoza kubwera kuno ku Mibawa television kuti ayi ife tifuna tipange sponsor program imene ya Pamtetete kapena tifuna kuti malonda athu aziyengezedwa program imene ya Pamtetete ndizotheka ndithu. Ndi tsiku la lero tili ndi bambo DT anthu anakusowani kumbali yotsutsa kuchuthi kumene naliku nimatopanga follow ma message pa Facebook kuti DT zakhala bwanji kuti DT akakhale host anthu anakusowani itabweranso alandireni mpando ufunikira kwambiri tikudziona makonani inde wiki neliyonse koma mpando yetu amaonjeza zomorani ramasuka ndi bwinobwino chifukwa yangu ambomene program iyi mwina anthu sakudziwa Apongozi akukhalitsa morani. Apongozi ena ndi osiyana ndi Apongozi ena eti pali Apongozi ena amamutenga mkazi wa mwana wawo ngati kapolo ngati mene mulili inu yomwe ngati ufuna zokazinga chikazi maine ndikuziwa ndi mastailo wanu maya abwera pa nyumba kuchoka kumuziya wapikira nkhwani iwe ku Shoprite kwagula kanyama kuika mchokwana kumaje kumene kucha azimayi niyo nkhalidwe watu mchitidwe wanu ndi woyipa DT usalankhule zimenezo mayi yako abwera nyumba mene afika nyumba iweyo mwina wabwera ndi kachitenje kundipa saini amayi yako angoona kuti wandigulira chitenje komatu mwana wanga pakana mkazi ameneyo kungulira chitenje chani ndikuti kudya salu mankhwala usabange zimenezo upepera usamamugulire salu zikuje salu mkazi ameneyo salu zonse zijama vala zija zambiri mbwe amene bacha pali Apongozi ena amaonjeza kuma apasaphunziro kuti ayi osamatero nyumba muno ndi mwanga mwana wanu yanandikwatira ineyo akwenera amayi andipase ulemu kunaleso ndiyapase jadi akuti mwana ana anandikwatira iwe anakubereka anankwatira anandikwatira ata kutuluka tu nyumba manga atakulowa nyumba mu kukhala ndi ine bwinobwino kwa zaka zinga kwa zaka zingati inu ukhala nawo kwa zaka zingati maya iwe utakutuluka tu nyumba bwinobwino iwe nkumakhala mayi iwe ngalowereko iwe nkumakhala mayi yako manga nakhala nawo zaka zonsezi iwe ngobwera zaka ziwiri zimene zikuyambe kutumbwa inu azimayi ndinenetse chinthu imene umayenda kuziwa Apongozi kapena mayi ondibereka kapena achemwali anga ndi amene andiona ine ndikukula mukumvesesa ndi amene andiona ine ndikukula iwe kukumana ndiwe imene takumana azimayi nezo mmamvesa chinthu chimene ayi DT dikira uganizire kunena kuti iweyo uli ndi mlongo wako eti mlongo wakoyo azakhalanso ndi Apongozi yake ndizona eti ndiye nkhaza zimene akundipanga amayi yako kundipanga ineyo kodi nkhaza pali nkhaza zosiyana mayi yako akhoza ayi sangasoda ngandimenye koma zochitika zitizo monga wani kusalankhula bwino monga ineyo afika amayi mwazuka bwanyi tazuka bwino zaidi ndi apa samoni monga amayi yanga ine ndikwagula kusika mwina somba masamba ndikuphika akubwera kuamba kulankhula zimene zindeni ndiwo zoti tikaje kuno kutaoni koma chosecho iwepo gula sombazo kuti mamuna mwana oyo wasiyathuwa tu zimene zindeni ndiwo zoti tije kuno kutaoni mwaona kuti akungotije salu nsomba masamba mwakuti agwaphike khuku koma mwana wawo mwaona wasiya 1000 mwaona ndezi nthu ngati zimene zozo uganiza kuti mayi yapanga bwa ine ndipanga bwanji iwewe wasiya kuti hani 1000 amayi yako afuna nkhuku kuti manga asankhule kuti ndiwo zosizi kuwasangalasa koma utasiya 1000 iwo amasuka atu sio akamasuka ati ndi Nkhanza Nkhanzazo mwana ukagula salu ukangulira dressing kazi kodi achimwene bwanji kwaba sasa muone kazi atachena nkazi asamange madredi akangomanga madredi ali mwawo natu achimwene azerezeka kazi unja abale madredi koma abale muthu wa masulazana lomwe lero utona sisi jaso atani wa magazina afuna aoneke ngati ndani azungu ayi mwana ngali pa mavuto zambiri bwe Apongozi mchipinjo
masiku ano akuti Apongozi nchipinjo kwambiri takhala tikupa mayi anu aja nchipinjo ndi chipinjo zaka zino ndi chipinjo ayi ndithu ine ndikulankhula kwa azimayi anzanga ndimamva azimayi anzanga kudandaula Apongozi anga anabwera ku nyumbako koma ayi ndithu ndipo ine amayi amene aja kale sindizonala kwira chani mayi wovuta pamene pofuna ndanthuzo kuti mkazi umesesa kwachitira chinechi chonse kwa basi chimene angafune monga Mpongozi kuwaterekera madzi akasambe amayi kasambeni akasambe abwere koma sayamika oloti aterekera madzi oloti agwada jaile oloti amayenda chogwada ni mawondo kuti amayi awawa andone kuti ndine munthu abwino palibe Manga azinjenjemera kala nyumba mwawo sikuti azinjenjemera koma nyumba mwanga akuyenera amayi wakhali azone kuti nyumba muli mwandani mwa mwana wanga ndi mkazi wake asafike nyumba mpaka ndakuma aliyese kufika point yonse watendere ayi palingani tatika ndikuzi koma ineyo atiti mafuna neyazo kuti mina munganamvetsera mbali ina yomwe mayi lipenga akunena chifukwa imene akufotokozera kuti mkazi afike poneyazo kuti Apongozi anga ndi Nkhanza ndiyambe kwa Okhaulitsa akuti ndoti amabwera kwa inu kukuwuzani kuneyazo kuti mwaona zimene akulankhula mayi anuwa ndapangira sakuti akulankhula sakuti inu malo moti mayiwa mukheno pasi mmakhala kuti mwamba kale kuti ngasaidi yawo olapo ayi mayi akudandaula kuti pakhomo tikungodya masamba iniwo malo moti mayi anu abwera muzigulira ngati simufuna oneyazo kuti mkazi mumpatse ndalama mugule nyamazo nkhukuzo kuti amayiwa mkazi adzaphikira koma pochoka musiye 1000 amayi aja poona kuona ngati ndi mkazi yemwe achita Nkhanza osadziwa kuti Nkhanzazo mwaziyambira inuyo kuti mwasiya ndalama yochepa nkhani ndi imene machitikani kawiri mayi abwera pakhomo amayi eni ndalama iyi mukagule ndiwo iyeyo ayamba kupanganso mabudget ndalama zingati pamene ndalama imene ndampatsa iwo 50000 or 100000 akagule ndiwo takagulani ndiwo mayi abwera tu pa nyumba iwo ambopanga mabudget atsitsirake pa saluni pati pompo asina kuti ndiwoyipa kwambiri mayi anga akangoti adandaula kuti ndalama izi mwakuti ayi akunama ili ndiboza mwamva azimayi ndi kumuziwa nditi pali azimayi amene timacheza nawo amakhala kudandaula eti azimayi ochuluka timakhala tikuwaona abale koma ine Apongozi anga koma abweremo koma akhale ndi umunthu chifukwa ine ngati ndanyamuka ku nyumba kwanga kupita kumuzi kukaona Apongozi anga ndikuyenera ndipange zimene ndadani ndafikira pamalopo osakhala kuti ndipakana lechite kuziwika kuti koma kazi ndiyo mwamwa kuti ayi nkhani ili apo ndiyo nakuti mayi awo china chilichonse chikachitika nyumba iyewo akutuluka panja kwadandaula azinzake kunyumba kutu inu nkhani eni apa iwe ndi Apongozi mkwena kukhala chonchi tight amana pepani tu lero tu tidya mazira koma tiyankhula ndi bambo akabwera madzulo kuti kapena makanyama mawa akapezeka iwe sikuti tilankhulane kuti amayi tumwakuti iwe monga mamuna wapakhomo eti ukuzola nyumba mwabwera amayi yako sikuti munthu wachite kukupangirira ayayi iwo mazona la mayi anga abwerawa iwona kuti mayi yako wakhala nawo nthawi yonseyi seti soza kuti ukwaziwa ngati ukwaziwa mayi yako ngati abwera nyumba mwanga eti ikuyenera utenge ndalama yonera akulu kwabwera to awa amakonda zakuti chifukwa pali zinthu zina zoti ine amayi yako amazikonda ine sindikuziziwa iwe ndamene ndimapita ndiye pakuyenera komanso iwe ukanakhala chete inu simundame mwakula nawo mayi ane mkazi munankwatire ino ndame muchitodziwa mukudziwa zimene amakonda mami mukudziwa zomwe samakonda mami I think munganati mumve mfundo yomwe afotokoza mayi lipenga kuti kumpatsa tipi mkazi uja kuti mayi angati ine amakonda nkhuku yongocha yopanda msuzi mkazi mwina akakhale sanapange zimenezo ziyambire pamene popo koma mwina nkutheka ndi kuti inuyo simunampatse matipsi azomwe akukonda mayi ake ayi anafotokozera bambo Gigi kuti nthawi zina azimayi iniyo ndame mukonjeza amakusirani ndalama ndiwo kuti ndalama imugule ndiwo inu mwambopanga mabhajeti azibambo ake atino zala chonchi zara zoti zunayikepo mayi anga abwera zara chonchi zara mayi abwera pamene pacha mayi kuzaona zara chonchi adziwa kuti mamwana wawoyo mamuna ake akusamala adziwa bwanji ayi ndithu koma kungoti mayi akakudandaulira kuti amayi akuti mamuna wanga
amayi akowa ali ndi vuto ili chifukwa ife timakhala amene timakhala khomuziwa lonse ndi mzimayi uja timaona kufoka kwake ndi ubwino wake pomwe ndiye tikabula ndaulirana azibambo kuti amayi ako akupanga izi iwe kuyenera kuti wayitanitse amayi ako ine ndikhale apo kungowalankhula kuti amayi kulankhula kuti mnyumba mukhale mtendere chifukwa azimayi apongozi ndikamati iweyo mami awa mayi yanga mami ndi mayi yanga kapena iweyo bebe kuma yanga iwe kwena kusamala kwambiri sizingateke ndiye kufunza kuti mkazi akhale kapolo kwa mayi yako kapolo wake nanga sisiweyo usikupereka mpata wabwinobwino kuti anthu ajagwirizane nyumba kwa inu amene mwangamba kumene kuonera programu iyi takulandirani ndipo mukuonera ndi programu ya Pamtetete pano pa Mibawa television. Nkhani yomwe yavuta tsiku la lero ndi Okhaulitsa Apongozi akuti Ubwino Okhaulitsa Apongozi mayi lipenga atanenetsa kunena zokuti azipongozi ena amakhala onjeza olo mpongoziyo achite china chilichonse akuti azipongozi simukuyamika ndiye kuli bwino kuti ngati simukuyamika mukungo thank you yake mukungobweza zinthu zoyipa zokhazokha ali kuli bwino kuti muzitani muzikhaulitsidwa pamene antiti akunena zokuti ayi mayi ake ko munthu sakuyeni kuonera zokuti uzakhaulitsa iye mayiyo ndame anabeka mamuna anga mkaziyo emwe akukhaulitsa apongoziyo ndesi bwino kunena zokuti tizakhaulitsa azipongozi enda kuti nthawi zina azimayi amapezeka zoti kwabwera apongozi pakhomo akusiyani zonse zofunikira pakhomopo komati inu mwambo chuluka nzeru mabajeti hayi ku saluni hayi koma ku village bank kuja ndama malo moti mugule ndiwo kuti apongozi adye bwino inu makhoti mwathira chani mwathira mabajeti omwe mukubwezera ngongole yanu nanga inu maganizo anu ndotani ngati mene nafotokoza yakayo kuti tikhati kuwerenga mameseji kudzera pa Facebook komanso tikawerenga mameseji amenewa titsegula malaini athu kuti timve maganizo anu komatu tisanatero tatiye timuyikaye madzi foti anthu amenewa akangana kochuluka. Some memories are worth keeping, like making your first wire car or buying your first car. We were there to help you make it happen. From playing house with your friends to buying your first home, we were there to secure your investment. The memory of saving a few tambalas in your piggy bank to your first investment on Malawi Stock Exchange, we were there. The excitement of your first trip outside Malawi and your joy at finding a familiar friend when you got there. And here we are today, celebrating your achievements during the best time of your life while enjoying the best part of our journey with you. Sharing your pride as your children carry on your legacy, getting them prepared to achieve their own dreams and walking every step with them. However big your ambitions may be, we are here to help you achieve your goals, providing you with comprehensive financial solutions that turn your dreams into reality. With Nico, it's possible. Ipite wina ayendesa galimoto pa Christmas pano kodi ndinu kapena ndiyawo kuyambira sabata lamawa pa 23 October 2020 Mibawa television mogwirizana ndi a Blantyre West Conservation Youth Club achititsa mpikisano omwe anthu adzawine mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo mphoto yayikulu ya galimoto. Palinso mphoto za chipukuta misozi kamodzi pa sabata. Pali foni ya Itel A14 yomwe idzipita kwa munthu mmodzi.
komanso pali 10,000 kwacha yomwe idzipitanso kwa munthu mmodzinso. Tumizani SMS ku 613 mukatero basi mwambumi galimoto mwatenga ndi yanu. Khalani tcheru ndi okonzeka kuti mudzachite nawo mpikisanowu. Galimoto ipite. Tiwandeniso pa program ine yaba Pamtetete pano pa Mibawa television. Tikumbutseniso mutu medu kambirana tsiku la lero tikuti ubwino Okhaulitsa Apongozi Nkhanza. Ndi tsiku la lero tuti ndi alendo omwe ndi Mayi Lipenga, Mayi Joyce Lipenga omwe akunena zokuti aya apongozi ena amaonjeza kunyanya Nkhanza. Mkazi ola wachitire mpongozi ola wachitire chabwino china chilichonse iwo chimene amaona njoyipa chokha. Ndi apongozi otereyo kuli bwino kumabwezera inawonso kwa Okhaulitsa ndithu ngati akupangira mpongozi wawo Nkhanza. Pamene aditi akuti ayitu mayi yako ndi mayi yako ndamene anakubereka palibe chifukwa chonena zoti mayi yako mkazi wako akuzuzire. Kodi nanga inu maganizo anu ndotani ngati mmene nafotokozera kuti tikhati kuwerenga ma message kudzera pa Facebook komanso titsegula malaini athu nthawi nake kuti inu nonse amene mukuonera muthe kutimbira kudzera pa telefoni. Tiwerenge message kuchokera kwa Amakasi Bangaza akuti Super DT makolo first no matter what Mr. DT akulankhula chilungamo Nkhanza akhaiwa ulemu. Achokezo. Ayamis Bonga akuti azimayi ena ndi amwano komanso amangokhala ndi moyo odana ndi akuchimuna pena umatha kumuuza chochita bwinobwino koma umpeza akupanga zake. Mpongozi akuyenera kupatsidwa ulemu. Kumpanga chipongwe mpongozi nchiyambi chosawerengera banja. Azimayi akangovuta basi. Akulembera ochokera ku dziko la South Africa. Ndiatovuta tu azimayi ngoona chonje timapirira kwambiri. Musambe wanyozeratu foti mukachoka pano pasimupita kwa mayi omweonso. Mayi ndikunena chilo. Chabwino toyenge message ina kuchokera kwa Tabe akuti apongozi sangapange nsanje ndi mpongozi wawo. Mayi akunama DT mofaya. Mazena ori ndaboza. Azimayi ambiri kagulukawo wawa ena. Pachanga kodi ma message akubwera mbali yanu mmachaja kwa basi. WhatsApp mumu azimayi magulutano. Message ina kuchokera kwa Alex Banda akuti watching from Zambia. This is beautiful. All parties are right. But what is important is to talk about the issues once any challenge is spotted from any person. A parent and wife are all important people. I mean, I think are news. Alibe pali yeni na kunena ndisu senise. Kazi tu nyumba kapando kumwambiseza mayi yako. Iweyo pena amayi yako amazazunzika in your face. Chabwino akomfort kadangwe akuti sibwino kukhaulitsa masteni ako because she is the mother. So mother is important to anyone. If your wife akufuna kukhaulitsa masteni ako muthamangitse basi amene aone nsana wanjira. Akuti athamangitsidwe basi aone nsana wanjira. Azalobe mama yake. Christopher Kanteta akuti Nkhanza asamafinyike chifukwa cha mpongozi. Ngati akhale kapolo basi. Inu ndadika ndikuzeni. Mayi yanga ziningazapeze nswena. Nkhanza nditakupeza wina. Koma Nkhanza yavutike, Nkhanza akhale kapolo. Anthu ayanjane basi. Muzingopeza azikazi Anthu ayanjane. Akhale woyanjana. Kuyanjana mwanje. Ndatukanika kumfana nawe. Junida mwale akuti si apongozi onse ovutayi paliso ena akhalidwe labwino. So oyipa tikuyeneka kuwaphunzitsa khalidwe labwino. I'm Junida from Blantyre. Ngamba? Ndizoveka. Amaze sijagi akuti ubwino palibe woti Nkhanza akhaulitse mpongozi wako. Palibe. Wake. Chifukwa choti aliyese ndi mayi yake. Mayi yanga iwo kuona ngati masteni akonso. Sono zomati nanga amayi ngatali chiphinjo kwa iwe Nkhanza. Ine sindikuziva zimene amakonda akuja ndili kumuzi zuma pitanso. Adolphe Nkumba akuti zimakhala bwino tikakhala kuti timamvetsetsana ndi apongozi. Zimapezeka ari zimabeba.
ari zipenga pezeka kukhaulitsana sipangapezeka kukhaulitsana. Yes. Akuti mukakhole mugwizana ndi Apongozi Fiskani Junior Matiti akuti Apongozi sameneka kukhaulitsidwa. It's good kufuza kumuza mamuna wako kuti mayi ako akupanga zakuti kuti mamunayo awayankhule mayi ake kusiyana nkwakhawulitsa ndi mamona DT zimene akuyankhula munthu pamene popo palibe tujeni gwirizana poti DT akunena kuti kuli bwino utuluke nyumba mozipita pamene akuti akweneka obwera zakuti amayi anga ndi amayi anga mayi anga ngati achoka kumuzi kubwera pakhomo ngati asiya nyumba yawo kumuzi ukuona ngati afuna nyumba yakoyi zimene uganiza si zimene ndikuganiza koma amayi ngati afika pakhomo pakufunika amayi aja afike kuti afika pakhomo pa ana aweti akhale ndi ulemu ulemu uti umene ukufuna iwe azikupembeza osati azindipembeza azizololi ineso ndine mwana wawo sopano ndiliyo kunena chabwino titsegule malaini athu kwa inu nonse amene mufuna opeka ndemanga kudzera ndithu pa telefoni mukhoza kutiimbira pa nambala yomwe iyikidwe pa skrini popositidwa apa koma pati kuti kulionera zoti na line yathu itsegulidwe tatiye ndipitirize kuwerenga mameseji amene akubwera pa Facebook. Amosa Mungunga akuti palibe bwino okhaulitsa Apongozi palibe anu azimayi inu polani moto kwa Apongozi anu. Charles Munga kuchokera South Africa. Steven Saga akuti koma Apongozi ena amaonjeza kumene kuonjeza kuti kodi amaonjeza amakufuna kuweka bolo China Mbewe akuti GT is on point. Apongozi akhale ndi ulemu. Tuwerenge ma message awiri kena kuti tenge mafoni. Ask Willy wa Mbama akuti ukhaulitsa Apongozi sibwino cause ena amanena kuti akuchimuna ndovuta koma amayiwala kuti wonso ndi akuchimuna kwa ena ndipo alibe ungwiro wino lwose. Nkani ilini yagona apa Abozude ndipatseni ndoyenge ma message awiri tingani ndifoni chiwawira akuti mkazi okhaulitsa Apongozi yake kufunika kumuponda munthu sangakhaulitse makolo ako ali mukondedwe ngati kukhaulitsa Apongozi chabwino. Hello muli bwanji? Hello ndakulandirani pa program Pamtetete tikudziweni komanso mutalikirane ndi screen yanuyo. Inu nonse omwe mufuna opeka ndemanga program uyi mukhoza kuimba ndithu nambala ndimeyi pa screen panupo kuti timve maganizo anu. Hello muli bwanji? Hello mutalikirane ndi screen yanuyo timvane bwinobwino. Inu nonse amene ndithu mukuyankha foni kudzera kuti muli pafupi ndi screen muzitha kuonetsetsa kuti mwatalikana ndi screen iyo kuti tithe kumvana bwinobwino. Hello muli bwanji? Mafoni aona titi ito. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello talikirani ndi screen yo kuti timvane bwinobwino tikudziweni dzina takulandirani pa program Pamtetete. Hello tikudziweni dzina komanso kumene mutiimbira. ndine mkazi wa Daudi Kasungu. Chabwino kuchokera ku Kasungu akazi a Daudi mukuti chani pa nkhani yathu ya lero? Amwitanga ndyakuti azimaya akabwera pakhomo ndimwiro ngati kali vuto munthu azuza amafuna ake kuti patenakeyo ali ndi vuto osati kuti amanditha akazi pene mondotitaya sezozobdera lubasitemangana ndiomwewo. Tathokoza kwambiri kuchokera ku Kasungu. Koma timadini yofunika muzatezere kwadena. Kuti azathane naye. Kumadezerera. Oho. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Nkhani yake ndi imene ndithu akuti zimayi ngati mwamva tiritu. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello takulandirani pa program Pamtetete tikudziweni. Akone kuti amene wasana kunzekere bani ndithu pa nambala yomwe ili pa screen panupo kuti timve maganizo anu. Nkani ili apa ili pati ndiyo nina kuti osamuthamangisa. Hello muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Mwakulankhula ndi Innocent Natalva kunchalo. Chabwino kuchokera kunchalo ndemanga anu ndiyotani?
Inofanira kuti mamuna monga mutu wa banja eti akuyenera kukwatiwa mai yake kapena azibale yake komanso mkazi wake. Ndi anthu amene wakadziwa pamakhala makalekitors ena ake unaziona kuti wekamfa matolotala abale angawa kapena mai angawa kapena mkazi wangayi izizi I think isizabwino. Ndeno umaona nomumapangila mwaje hando ende sungambhakire mkazi ngadaulakwisa pazinthu zomwe zikira zikiratu zoyipa kapena nzolabika. Komanso sungambhakire makolo ako pazinthu zomwe ukuoneratu zoonekera noti izinso zolakwisa izi. Ndiyoti zimakufuna kuti mamuna ukhale okhwima waziwa azibale ako komanso kuona amene ungamapangire hando. Kupanga ubale ona kuti mbali ziwiri mkazi wako komanso makolo ako azitha kumalumikizana bwino popanda chofuna china chilichonse. Chifukwa anthu akakwatirana amakhala kuti apanga ubale waukulu pakati pa mabanja awiri kuchimuna komanso chikazi. Ndino zimakutengera mamuna kuti ungoziwa mbali zonse ziwiri chifukwa mkazi wako akhala naye omuziwa makolo akonso akhala nawo aziwa ukaziwa nonseweni komanso ukalumikizisa kapena kuona amene ungapangire hando. Ife tathokoza kwambiri ife maganizo anu abwino omwe sanatenge mbali pakati pa ubwino nkuyipa koma ngokamba kuzosova ndithu mavuto amenepo. Yeah, exactly. Zikomo kwambiri tathokoza kwambiri choke onchalo. Zikomo kwambiri usiku wabwino. Zikomo nanunso. Chimakhala chinthu chopweteka kwambiri kuti mai yanga abwera pakhoma kwena kuti amwemwetere aye mmene angadyere. Kodi nkhani yomwe mavuta kudya koza kudya koma chifanja kuti nthumba mwako zitengera nthumba mwako kuti amayi asangalale. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Tipemphepo kwani nonse amene mulimbira foni kuti onetsetsani kuti mwatayikana ndi screen yanuyo kuti tithe kumvana bwinobwino. Ifo mungandikana screen iyo sititha kuti tikumveni bwinobwino. Hello muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Nesta nienda kulo kunchinji. Chabwino uchokera ku Nchinji ndi mangano njorani tsiku la lero. Nakwenda bonga chai chifukwa ndi mai yake opambana. Chifukwa na mai yake mamuna sana kampesa. Tathokoza kwambiri ife maganizo anu uchokera ku Nchinji. Zikomo. Mautu kuma. Komanso ineyo kupanda mai yanga ndi kuti sebesukana ndipeza. Ndeba kufunika wani pakhale chani gwirizano. Sikuti avutike koma abwere ndi ule mu nyumba. Abwere ndi ule mu nyumba. Pano pa Apongozi akuzuza zimayi kwa basi. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello mudalikani ndi screen kuti timvane muno bwino. Tizikhanga tichipongwe kukudulani kwa inu amene ndithu mwandikirana ndi screen yanu chifukwa tisiri kukumvani muno bwino. Chonde onetsetsani kuti mwandikirana ndi screen iyo kuti timvane muno bwino. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Ndi bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Musazimvere pa screen tifotokozeni maganizo anu tiuzeni kumene mukuimbira kuti timvane muno bwino. Tinenepo mobwereza kuti chonde onetsetsani kuti mwatsitsa volume ya screen yanuyo kuti timvane muno bwino. Sizingatheke kuti mwatiimbira mufuna ubeka maganizo ukoso mufuna uzimvera nokha pa television ipo. Hello muli bwanji? Hello. Mashinga. Ndikulankhula ndi mayinda? Kumashinga kotalikirana ndi screen yo kuti timvane bwinobwino chonde. Tsitsani volume ya screen yo kuti timvane bwinobwino. Chabwino tiwerengepo ma message apa kuchokera kwa Ane Wanya Ntongire Bwanala akuti Apongozi ena amakwana ngati ferereza. Aba amafuse malemba akuti azimayi ena ndi oyipa safuna kuti mayi ake amamuna afike pakhomo. Apongozi kungofika pakhomo madamu chimulomo kuno. Nzachamba zimenezo ngati madamu akugwirizana bwino ndi apongozi ake zinthu alingati akugwirizana bwino zinthu zimayenda bwino.
amadziwa kuti mwana wake sali pa banja koma ali kundende. Oho, tipanga kuti ali ngati apongozi akugwirizana ndi amadziwa kuti zinthu zimakhala bwino chifukwa zimapereka chilimbikitso ndiye kuti mwana wawo anapatsidwa ulemu. Koma ngati mpongozi wapangidwa chipongwe nchachidziwikire kuti amadziwa kuti mwana wawo sali pa banja koma ali kundende. Ngati samva bola kusiyana. Ali bola kusiyana. Hello, muli bwanji? Tibwino kai. Ndibwino ndikudziweni mayi komanso kumene mutiimbira. Ine ndi Mayi Singano kuzomba kwa mpunga. Kuchokera kuzomba Mayi Singano takulandirani maganizo anu ndotani mpulogalamuyi. Ine ndi maganizo anga ndokuti apongoziwo azibweranso ndi ulemu asabwerere zambiri. Komanso mpongozi wina aliso akhaleso nayeso ndi ulemu kwa apongozi akewo. Ulemu kupatsana basi wina ndi wina. Amina mavuto nthawi zambiri ndi ndani kodi? Hello. Hello, kuzombako? Hello. Akuti amina mavuto nthawi zambiri ndi ndani pakati pa mpongozi, pakati pa apongozi ako ndi iweyo. Ngati pali ena mwamva funso limeneli tipempheko kuti mutiyankheko funso limene mukatiimbira foni. Hello, muli bwanji? Hello, talikirani ndi screen yanu kuti timvane bwino bwino. Hello, muli bwanji? Mukuonera program Pamtetete pano pa Mibawa television. Nkhani yomwe tikambirana tsiku la lero tikuti ubwino okhaulitsa apongozi a Nkhanza ndiye mukumva maganizo. Ena akuti si zabwino pamene ena akuti ndi zabwino. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Hello. Mutalikirane ndi screen yo bambo kuti timve maganizo anu bwinobwino. Talikirana ndi screen yeyo tikudziweni komanso kumene mutiimbira. Kuno kumangoshi. Dzina ndi ndani kuchokera kumangoshi? Eliya. Maganizo anu ndotani pa nkhani yathu ya lero? Maganizo athu ngotenda kuti nthawi munthu apongozi akubwera mwamuzimayi ayene kuti awalemekeze apongozi ake chifukwa choti nthawi itali amakhala ali pamodzi ndi mwamuna komanso kolingana ndi ife chuma cha wana ndiwene kuti mkazi alemekeze apongozi ake pokhala kuti mpongozi amabwera mukanthawi ndayene kuti ampatse ulemu ndipo amugonjere. Ndizoona. Chifukwa chonena kuti iyeyo ndi munthu kuti amakhala ngati ndi mulendo, mpongozi ndi mulendo kwa mwana wace. Ndayene kuti ampatse ulemu mpongoziyo amuchitire chimene kamuchitire chifukwa kuti ndi mulendo. Ndizoona. Mawu koma amenewo. Akuti nthawi zina ato apongozi amabwera ndi ganyavu pa khomo kuchitira nkhanza mkazi wanuyo ndi mkaziyo ndi bwino kuti azinkhaulitsanso mpongozi wachonchoyo. Itakhala situation yachonchoyo ingasamvedwe bwanji? Mkaziyo atiyozanena kuti uliso ndiofunikira chifukwa choti makupolo amakadalizulirira ndembere nade kuti iseketa akonde Amayiwala. Chabwino tathokoza kwambiri kuchokera kumangoshiku. inde kumangoshi kuno mukipe. Zikomo tathokoza. Zikomo. Sopano akati anativutikira ife azimayi sanativutikire. Mayanga sanativutikire. Ine sanativutikire. Pamene kusamba mtsu. Si kuti kusamba koma kumene kusikukhala. Ayi. Kumene kusikukhala. Akuti anativutikira ndi zona. Akubwera pa nyumba panga kamuzi pachaka. Ndemene abwera pachaka. Abwera kamuzi pachaka koma bwa. Hello, muli bwanji? Chitezi. Hello, muli bwanji? Tili bwino tikudziweni komanso kumene mutiimbira takulandirani pa programu iyi. Amayi Nyanja ku Kasungu Nkhamenya. Chabwino Amayi Nyanja kuchokera ku Kasungu ndi mangano ndiotani tsiku la lero? Ine ndemanga yanga ndionena kuti apongozi akabwera pakhomo tiyeni tatsite ni mwachikondi. Ngati mayi amene wabereka mamuna wako. Amen. Komanso apongozi akamabwera asabwere ndi voko ngati khomo ndilawo. Chifukwa tete nachoka nonse nachoka kumakomo mwaomo ndikuzapanga khomo lathu. Nde akabwera abwere mwa ulemu kuti ngabwera pakhomo pa mwana yamulemekeze ngati mwana angamulemekeze iwo salandira ulemu ngati kholo. Sona ulemu umene mukufuna. Ama kulemekeza pakhomo kutiko. Kulemekeza ulemu umene mukufuna iniyo ndi utiwo.
Pala Apongozi ena akabwera pakhomo amalamula. Kwa basi. Akwena kulamula Ndizoona amakhala kuti ndi polo la mamuna wathu timeneka kuwapanga support munjirene liyonse. Koma pali Apongozi ena akabwera pakhomo pa mwana umva ine tele singadye. Ndinabereka mwana wanga ndinamuvutikira. Koma namayiwala kuti nonsenu ndinu anawo. Ndichofunikira nchona kuti asamasiye mabokoso nyumbamo. Koma azipangitsa unena kuti ana aja ayanjani akontani. ndagwirizana nanu sindinagwirizane nanu. Amayi ino ndiye mwalankhula mwalasa. Ndathokoza kwambiri mayi Nyanja kuchokera Ambuya kudalitse. zikomo sikopambana. Zikomo inuso dodai. Nkhani Wamva tuweka. iya ndamva. Apongozi asabwere ndija voko mayanga kaya voko kubwera siku limodzi lomwelo abwera lonthawi mweyo kuti adi abwera pachaka kamodzi kumankhanga da 3 years kwa basi masiku awiri okha kwa basi yayi. Hello muli bwanji? Bwino mwa. Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Magulole kanjushi. Magulole mukuimbira kuti? Uzimba kanjushi. Chabwino Magulole ochokera kumzimba maganizo anu ndorani pa nkhani yathu ya lero. Apongozi asena khala Apongozi. Ulego. Abanga zodani tsarengele. Ndizoona mawu amenewo. Tsarengele. Akabe ndera mina kutsumeza kuvulasho asinte. Aha. Mama akati tizilimbana nawo dai mwana wawo mwakuti hayi. Ali ngadamanga mwano nafiso Okhaulitsa. Okhaulitsa akabe mmene ngapindule chifukwa amene achani makolo mulungu awachiwiri. Timulemekeze sarengeze chitika zawo. Chabwino ndathokoza kwambiri Magulole ifanya maganizo anu abwino tsiku la lero. Zikomo. Zona iwe tsinya ifuna Okhaulitsa mayanga zona. Kwambiri. Ngakula ntima ulizi. Asinte. Apongozi ena onjeza. Ndikuti ndichiphinja kuti makomo mutu. Azimayi ena makhala kudandaula ino apongozi yanga. Munasa kumasirira apongozi ya munthu wina. Ili Nkhanza chokera kwa apongozi. Mayi wondi. Ushenye zoti balazi apongozi ena abwino. Ena ali abwino koma ena ayi ndithu kwinini. Ndeti tsabwisira so kwinini. Kwa basi. Kuti asazona uli komoli la mwana. Pesa damwetsa aluvera. Basi. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Message kudzera pa Facebook kuchokera kwa Benjamin Phiri yakuti apongozi ndikolonso lako ndesu kuyeneka kuapanga chipongwe. Ngati wapeza ndi vuto kungwapewa akapita basi kupuma mphepo zina. Iwo akuonera program kuchokera kudwangwa. Apongozi Juliet Zimitsani akuti apongozi sibwino kwa Okhaulitsa khozi ndi kholo lako. Ngati weyo uwakhaulitsa apongozi ndiye chimodzimodzi kukhaulitsa amayi ako sibwino sibwino kuwakhaulitsa apongozi kungwazolowera ndi kwamvetsetsa zimene amakonda iwo andithu nda Juliet Zimitsani. Tathokoza kwambiri Juliet. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji mayi? Ndibwino bayi mama. Ndibwino ndikudziweni komanso kumene mukuimbira. Aine ni misizira nyalika kuzomba. Chabwino chokera kuzomba akanyalika maganizo anu ndorani. Aine ndikuona ngati sibwino kukhaulitsa apongozi fandi makolo athu zonse awiri. Ndibwino kukhala nawo apongozi ngazina zokoma kumangozipirira akapita kukambirana ndi mamuna wako vuto lilipolo ndikuchitira soti yaudi koma sibwino kuwakhaulitsa. Tathokoza kwambiri kuchokera kuzomba ndikhulupirira kuti maganizo anu athandizapo azimayi omwe akuonera programu iyi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndithu nkhani yayikulu ndi imeneyo ya ubwino okhaulitsa apongozi. Komano apa pamene tikuyendera somano nditi waonjeza kama iye akunena kuti kuti une kungomuthamangisa mkazi wazipita ine ndikhale ndi mayi yanga kulankhula bwanji kumene mayanga alopera
mayanga utangobwera siku amwa yakwinini yaubwerekani kwa ambweteka komanso ife alibweteka kuti kumuthamangisa azipita akazi ndikwatira wina amayanga ndi mayanga sindingapezenso mayena No. koma iwe ndikupeza azikazi ali mbwe mtawuni ndekuti mkazi wako mkazi sikumpasa ulemuso chifukwa unena kuti ndikhoza kumuthamangisa kumuthamangisa bwanji pamene ali mkazi wako ndekuti kazi sikumkondaso chifukwa chake chokwanira chonyoza mayanga uthamangisa mkazi bwanji osasova vuto lobwa vuto ndilitiko vuto sine ukanika kukhala ndi mayanga amayi akwali ovuta opanga bwa mayanga avuta pati kuti amayi abwere 2 days yoka ndewo omosedwa kulimira ndati hello muli bwanji ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mutimbira Carlos Kubangwe mnini. chabwino chokera ku Blantyre kubangwe maganizo anu ndorani pa nkhani yathu ya lero Ineyo ndikuona kuti mkazi ndi mwamuna maka mkazi ndi amayi onse akufunika paside ulemu. Apasane ulemu wina ndi nzake kwambiri koma munthu amene angakonze zinthu ndi mwamuna. Mwamuna wina akhale ndi nthawi yoti alankhule na anthu awiri onsewo ngati mwamuna angalekerere mbali imodzi ndikuti alakwisa zinthu mnyumbamo akuyenera mpeza mkazi akuyenera mpeza mwamuna komanso akhale ndi nthawi yoti anthu onsewo azikhala nawo pansi ndi kukambirana nawo wayanjanitsa nena kuti awa ndi amayi anga anandilera andivutikira kwambiri ini mukuiwala mayi anu zoavutikira muja muzeni uyu akuchokera anamulera musaiwale mayi anu chifukwa cha mkazi anavutikira kutiso nawonso abwere makolo ake azapangezawo nyumbamo ndolitapo muzeni ameneyi ndeno kwambiriso tikuunikira mbali imodzi kuphanga kuti mkaziyu ndiwongokhala pakhomo koma nanga kuti akhala kuti mkaziyu nayenso akugwira ntchito akupanga akuthandizira banja kuti lizichita bwino ndeno zimenezi azichita akwawo kwa mwamuna ndeno mkazi alankhule kuti mwamunayo azichita kapena amuthamangise mwamunayo amva bwanji mkazi akhala olapika tiunikire mbali zonse tiona kunena kuti uyuyu amene akutengedwa kuti ndi munthu wa banja kapena osogolera mbanja amene aluza lonse anthuwo kholo litakhala olapika mkaziso atakhala olapika mwamuna atenga udindo ngati munthu wa banja alankhule nawo onsewo aluza lonse azikhalimonso amene azionetsa kuti sakufuna kumvera nzake anyamuke azipita akasangasa amayi ake azakhala opanga banja pakakayitala unakuwayanjanisa ndekuti banja lake zakhala losangalala mpaka kalikale kwawo mkazi azimulandira maso mkazi akubwera pakhomo azimulandira asamuchallenge mkazi kuti akhoza umapita ngati yakukhaulitsa amayi ake asanchallenge asakuyenera kumuchallenge mkazi kuti before makolo pake akuvutika ndi awachallenge ayi akuyenera kuti mbali zonse awazuzule anthuwo mwachimumene tolinga kuti anthuwo asinthe ngati pakusinthika pena pake apeke judgment ya zimene waziona kuti watiti maganizo anu sanagwizane nawo kopsa sanagwizane nawo koma tathokoza kwambiri chifoti niyo mwaweruza amene wandisangalatsa kuti aweruza ngati mene anaweruzira bambo enaji sanatenge mbali kwa basi inizumazi warazimaya juka atati mai yake yeye achoke ndipo mai apongozi otero wasungaendere pakhomo pawo ngati uli kapolo pakhomo pako ngati waendera kwawo ukakhala cha nkani yavuta ndikuye ndi mai anga ichi ndi chiphinja pakhomo pako abwera ukaendera kupita kwawo kwa titi wapita kwawo waendera ukakhala nda ukaendera kuendera nda kuti wapita kwaona hello muli bwanji mutalikirane ndi screen yanuyo kuti timvane bwinobwino mutalikirane ndi screen yanuyo timvane bwinobwino ndithu na bebe sitingathe kumvana ndi phokoso limene likumvekalo koma kwa inu nonse amene mufuna peka ndimanga mpulogalamu iyi mukhoza kutero tatsala ndi mphindi zochepa kuti timalize pulogalamu iyi pakanayi pano titenga ndithu mafoni ochepa kuti timve maganizo anu pa nkhani yathu ya lero yomwe tikuti ubwino okhaulitsa apongozi ankhanza hello muli bwanji hello muli bwanji mutalikirane ndi screen yanuyo kuti timvane bwinobwino
tipepesepo kwa inu nonse amene mukuimba chonde onetsetsani kuti screen mwatalikirana nayo kuti timvani bwinobwino. Hello, muli bwanji? Mafano omaliza atamazekhala ngati kuti he? Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ibwino ga inu. Tili bwino, ndikudziweni komanso kumene mukutiimbira. Hello. Ndikudziweni mayi komanso kumene mukutiimbira. Ndine Mayi Maganga kumbayani. Chabwino kuchokera kumbayani Mayi Maganga ndi mangano ndiotani mpulogalamu iyi. Ine ndemanga yanga ndoyena kuti apongozi ngakhale akhale amwano chotani. Ngakhale azipanga zotani koma nosi bwino. Wazuza chifukwa amene onse ndikhololako ndithu. Ndithu. Koma naye chimene chikufunika ngo aphunzira apongozi ako. Koma soziwe kuti wandi amene ungapewe bwanji mzochisaza wazo. Ungopeza njira yopewe ya basi. Osati pamafika seze wazuza chifukwa yonse ndikhololako. Ndithu. Ndakumvani mawu Mayi Josephine Maganga lero mwagwirizana ndantiti. Wankhanza. Ndithu. Chabwino ndathokoza kwambiri mayi foti mwatiimbira mpulogalamu. Zikomo kwambiri. Mayi samakhala ulakwa. Mayi okubereka. Oh yeah. Sana Kambani ngani ina. Koma mkaziyo. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Tibwino ga inu. Ndibwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Ashawa ku Blantyre. Ashawa kuchokera ku Blantyre ndi mangano ndiotani pa tsiku lathu lero. Funzo ndira kuti mukamba nkhani ya mbali imodzi. Musazimvere pa screen Ashawa fotokozani maganizo anu kuti tiyamve. Ya mukunena za mayi aka amamuna. Pamene paliso mayi aka mkazi amene ndi apongozi amamuna. Kodi iwo amakhalibe vuto kuti mukukamba mbali imodzi yokha. Ndikunena kuti mukumveka ndithu pitirizani niyo kupeka maganizo anu Ashawa ndithu mukumveka. ndikuona kuti mukamba mbali imodzi yokha ya amayi ake amamuna. Kuti amayi aka mkazi amene ndi apongozi amamuna alibe vuto samakhala ndi mavuto. Nkhani zimachitika tu mbali zonse koma panopa tikungoyang'ana mbali ya ineyo mayi anga. Nanga si program wale ndi apongozi ndi mbali zonse mamuna ndi apongozi ake mkazi ndi apongozi ake. Ndizoona. Ndiri kukamba mbali imodzi yokha apongozi enawo ndi mungero. Mpongozi wakuchikazi amakhala otani odeka. Wina tafotokozani mumveka ndithu mayi. Akuchikazi amakhala osavuta. Okay, ndabatse mpata mayi libenga. Pafunso limene afotokozani yazo kuti tikungokamba mbali ya apongozi omwe ndi amuna wa amayi awo amunanu. Koma za amayi anu kapena tizina zodazi bamboso mwina amachidwaso nkhaza ndi amayi awo amkazi. Sikawiri zimenezo sizimachitikira kwa amayi ake amkazi. Mayi ake amkazi ine ndi ufulu wa muza ndani. Oboza amayi anga kwa basi ndipo sangapangeso zimenezo muno ndi nyumba mwanga eti mwabwera kuzationa ine ndi mamuna wanga pakufunika mupange izi ndipo sizingatheke amayi anga sangapange zinthu zoti mamuna wanga aziona kuti amayi anga ndi munthu oyipa zimenezo zoti pamene pamufuna ndanthozonera zoti kawiri tikamati apongozi ankhaza timanena akuchimuna akuchikazi amakhoda alibe mphamvu kwambiri chifukwa ine ndikhuza kuwauza bwinobwino ndithu amayi ndiponso sangapange zimenezo sizichulukira zimenezo koma akuchimuna ndikhupeta bambo omwe atiimbira kuchokera kumbayani mwamvetsa kunena zokuti akuti kawiri zimachulukira kwa apongozi akuchimuna. Amayi ake amamuna ndi amene amapezeka kuti akuchita nkhaza kumpangira mpongozi wawo wamkazi. Koma amayi ake amtsikana kawiri samakhala ndi mphamvu zochitira nkhaza mpongozi wawo wamuna. Titenge foni imodzi yomaliza kenako tipeke mpata kwa inu kuti timalize programu iyi. Chabwino. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello, ndakulandani pa program Pamtetete tikudziweni. Hello. Ndikudziweni dzina. Hello. Ibwino ga inu. Tili bwino tikudziweni komanso kumene mutiimbira.
kuno kulilongwe. Chabwino chokera Chihana. Mrs. Chihana ndi mangano ndiorani. Inu ngamene simutitsekera program. program. Kuti ndikuisa na ndaziti. Apongozi sio futa ndiposa sa apongozi. Apongozi ni mai yanga. Ndimese ngati abwera pakhomo ndiyenera kusangalala akakhala ndi vuto. Kaya mina bera kuti sindijaterere ndimuze mwamuna wanga iwe mai panopa sindinasuta apongozi. Ndine na mai panopa terere kumuzira atopesa iwe masamba atopesa. Ngati ndalama zilipo ndipasene ngati mwamuna wanga zikusowekera ngakhale ndine housewife masiku ano tikumaphunzira kunena kuti zitakataka nditenga ndalama yanga kuti ndipate no pamaso pa Mulungu kuti apongozi zangawo apongozi zanga ni mai yanga mene ngati ndingapangire mai yanga ndipo ndilo kwakuza amayi ngati palipo tikane kufuna kudya mundiuze kuti ndikupaseni zimene ndiyo mukuzikonda sindingamuze so mwamuna wanga utaona maproblems ndimempheraso kumbali kunena kuti ambuye mundithandize toandu mai yangawa maganizo anga amene ndili nawo zoti pako Okhaulitsa awo ndi maboza. Amen. Ndathokoza kwambiri mayi Chihana chifukwa cha maganizo anu abwino omwe akuthandiza kuti athandiza ndithu mabanja ambiri omwe akuonera program zikomo. Mene musto ndithu ndimene tikhenga titamalizira kuwerenga ma message kudzera pa Facebook komanso kutenga ma telefoni athu. Tikupatseni mpata tima 2 minutes mwinaso tachuluka kuti timalize bwanji pa nkhani yathu ya lero. Ndiyambe kupereka mwina kwa inu mayi Lipenga kuti mumaliza motani program. Okay, chabwino. Apapa tamva maganizo anthu osiyanasiyana ndithu. Chimene tingayankhulepo chachikulu nchonena kuti apongozi ngati abwera ndi ubwino pakufunika nafenso tipange chani ubwino ndithu. Koma chachikulu pakufunika timuze mamunayi kuti azikonza zinthu moyenerera kuti ifenso apongozi yati asamale motani moyenerera. Nde kawiri mamunayi kuyenera apange zimenezo kuti makolo ake asangalale. Chabwino tathokoza kwambiri mayi Lipenga. Kumene kwatiti mayi Lipenga akuoneka kuti alankhula mawu oluzani. Timati kuchani? Kweza mtima. Oyanjanitsa. Chonchobe. Ine ndinenetse pano. Mayi ndi munthu wofunikira kwambiri. Makamaka ifeyo anyamata olo even iwo azimayi. Koma mayi ndi munthu woti uli naye you have one life. And moyo wako iweyo sungazapeze mayi ena. Ngati mayi abwera pakhomo mkazi akwena kuti apase ulemu wonse. Ngati mayi ali wovuta akuyenera kuti iyeye mayi pena azireza mtima. Mayi ndi mayi salakwa. Ndizo mawanga ndati ndamenewo. Chabwino ndathokoza kwambiri atiti chifukwa chomaliza mwabwino mwachoncho for the first time chambiri program iyi. Tathokoza kwambiri. Mene muso ndithu ndimeta maizira program yathu ya lero ya Pamtetete pano pa Mibawa television. Momwe nkhani yathu ya lero imene timonikirana za ubwino Okhaulitsa apongozi Nkhanza. Nenga limene manenera kuti ife timabweretsa mutu ndi cholinga chokuti timve maganizo anu. Cholinga kuti maganizo anu athe kuthandiza maganizidwe ena olakwika amene ife timakhala nawo. Kapena zinthu zina zolakwika zimene timakhala nazo. Nchifukwa nkhani zimene zimazibweretsa Pamtetete pano ndi cholinga kuti timve maganizo awiri omwe ndi osiyana. Kuti kodi anthuwa amaganiza zotani. Ifo nkhani zimene mabweretsa pano pa Pamtetete zimakhala kuti ndi true story. Ndi zinthu zokuti zikuchitikadi mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndiye malingana ndi mmene lero zayendera mavoti athu ayenda motere. Pa Facebook tawerenga ma message ndithu okwana 17. Koma ma message okwana 17 ipo ma message 4 akuti ndi bwino Okhaulitsa apongozi Nkhanza. Mayi Lipenga. Pamene ma message 13 amene tawerenga akuti palibepo bwino nolwonse Okhaulitsa apongozi chifukwa kuti tisatenge ngati apongozi tatenge ngati mayi athu. Pamene mafoni omwe talandira mafoni pafupi pamene takutha kumvana nawo bwinobwino ndi mafoni ochuluka ndithu. Sindingathe kuti ndoyengoti ndangati chifukwa zoti mayankhoso akuoneka kuti ambali zitatu. Koma pa mafoni omwe talandira mafoni awiri akuti ndi zabwino kuti tisakhaulitsa apongozi Nkhanza. Pamene mafoni 6 akuti ayi iwo sakugwizana nazo. Mpongozi santenge ngati mpongozi tintenge ngati mayi athu. Ndetu kweni kuti timkonde tisankhaulitse tikungweni kuti timvetsetse ngati tikuona vuto tikambirane ndi amuna athu kuti amuna athu akhale pasi ndi ndani mayi awowa ndi cholinga kuti asove mavutowa. Ma message mafoni 6
amene talandira akunena zokuti anakamba mbali zonse ziwiri kuti malingana ndi maganizo omwe amapeka titi komanso maganizo amene amapeka Amayi Lipenga kuti ndi bwino kuti tizinkhaulitsa Apongozi akuti ayi palibepo za ubwino nelonso okhaulitsa komanso titi mfundo imene ananena zokuti mkazi tizinthamangitsa ngati akukhaulitsa Apongozi akuti ayi tiziyamba kumanga ndife azibambo mabanja athu ngati tikuonanena zoti mkazi wathu ndi mayi athu sakugwirizana ifeyo tikhe pasi ndi mkazi wathu timfunse kuti vuto ndi chani mkazi wathu akatiuza tipitenso kwa mayi athu tikamve kuti vuto ndi chani amayi athu akatiuza tayirana anthu awiriwa kwayanjanitsa pasi foti anthu awiri onsewa ndofunikira mayi ako ndofunikira komanso mkazi wako ndofunikira ndikuonera zoti amalawi omwe monera programu iyi pamutu umenewu mwaphunzirapo zambiri ngati ena munayi ndi maganizo olakwika onena zokuti tili bwino kuti tizikhaulitsa Apongozi mwaphunziranso komanso mwamva kunena zoti ayi palibepo ubwino komanso ena mwamvanso ndithu zimene afotokoza kuti ayi tonse anthu awiri ndofunikira mkazi komanso Apongozi nonse ndino anthu ofunikira kwa mamunayo tithokoze kwambiri anzathu amene agwira nawo ntchito kuti zonsezi zitheke pakamera panayi Stanley Chisi pamakina panayi LVG komanso pa makina apa panayi Sandra komanso Mwayi kuchokera kwa ine Lwente Minuhokeya ndingoti pitilizani kuona mapulogalamu otsatirawa.